Martanda na uli, martanda na denggan ma i tutu, sitorop pinompar ma amangborungku. Ganjang ma umur ni amangborungku dohot namborungku. Asa anggiat nian tutu di angka ari na mangihut, martamba-tamba di angka sinadongan. Dison hami bona tulangmuna Raja Toga Sitompul, i ma di gokhonmuna dohot di joujou-muna na ro di partingkian on mangadopi pesta adat na gok, i ma pahompunami di partingkian on. Las rohanami, songon dia las ni rohanami, nang i do tong di angka las ni rohanami. Pengpeng, saur matua ma hamuna, sitorop pinompar, sitorop pahompu. Adong do songon angka na matua na mandokkon: Asa andor hadungka inna togu-togu ni lombu, andor hatiti togu-togu ni lombu. Penggeng saur matua amangborungku dohot namborungku, pairing-iring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Songon i ma hata pasuan tu amangborungku dohot namborungku, mardongan mauliate, horas, sai Tuhanta ma na mangaramoti. Nang songon i di pahompungku. Di hamu, ompung ma hami nuaeng. Sian bona tulang, sian simatuamu, i ma raja i Hutabarat. Nangkining nunga tangkas, selama on memang tulang nimmu tu amangborungkon, alai sogot amang simatua. Toho do i sude na didokkon ni simatuamuna i, ndang na ala ni hamoraon, ndang na ala ni na gabe gok arta, na gabe sangap di angka natua-tua. Alai seiring sekata, rap tu dolok, rap tu toruan ma hamu pahompu. Adong pe angka na hurang, unang adong di angka parcekcokan, ai i do godang angka kerikil-kerikil di na marrumah tangga. Sanggup menghadapi. Asa anggiat nian tutu tu angka ari na mangihut, madu ma hamu jala mamora, gok las ni roha. Dison hami uduran ni bona tulang Raja Sitompul. Songon dia pe di angka hata pasuannami, tangiangnami ma tongtong tu Amanta na martua Debata, asa na gabe disahaphon di angka pasu-pasuna i tu hamuna, aha na pinasinta ni rohamuna na gabe gok las ni roha. Adong do songon na dokkon umpasa na mandokkon: Asa tubu ma singkoru di dolok ni Purbatua, tubuan anak tubuan boru ma hamu pahompunami, jala huhut ma donganmu sahat tu na saur matua. Songon i ma hata sian hami, i ma ompungmuna sian horong bona tulang. Horas, mauliate, Tuhan ma na memberkati, Tuhan ma na mandongani di pardalanan ni rumah tanggamuna. Mauliate ma, songon i ma sian hami bona tulang, hupasahat hami ma muse tu tulang rorobot. Jadi dohononnami ma tu hamu, laenami dohot ibotonami, andor halumpang ma togu-togu ni lombu, andor hatiti ma togu-togu ni horbo. Penggeng saur matua ma hamu pairing-iring pahompu, sahat tu marnini, sahat tu marnono. Jadi untuk pengantin berdua, hari ini kalian sudah mendirikan sebuah rumah tangga, dan rumah tangga yang kalian dirikan itu di atas kasih yang dari Tuhan kita Yesus Kristus. Maka di dalam segala problema kehidupan rumah tangga kalian, tetaplah berpegang teguh kepada sabda Tuhan kita. Jadikan Tuhan kita Yesus Kristus sebagai pengikat di dalam rumah tangga kalian dan sebagai kompas bagi bahtera rumah tangga kalian di dalam mengarungi samudra kehidupan kalian nanti. Jadi dohononnami ma tu hamu pahompunami. Di ginjang inna arirang, tu toru panggomgoman. Sai dao ma sian hamu hata sirang, antong tondimuna ma marsigomgoman. Nisuan hau dapdap di dolok ni Sibodadia. Tubu ma di hamu anak na marsangap, jala boru na martua. Jadi songon i ma hata sian hami tulang rorobotmuna Situmeang, hupasahat ma tu hamu. Tulang Sihombing. Jadi, mauliate ma tutu di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Di ari na tiur, di ari na denggan na dipasahat ni Tuhanta di apala partingkian on. Tarlumobi ma di hamu amangborunami Sutabarat. Tangkas tutu ro ontanganmuna tu hami di na laho i ma na manjalojalo parpagason pahompunami di apala partingkian on. Ro ma tutu hami sian tulangmu marga Sihombing. Tung mansai las rohanami tutu di na laho mangadopi on. Hamu pe bereng hami nangkin adong do rasa senyummuna. Songon na hami pe tamba las ma rohanami di na mangadopi ulaonmuna on. Di siala ni i pe tutu, molo hita do naeng songon ahu sandiri, songon tulang boru niba dison, tangkas do hita sidua hona. Parjolo ma sian sangkitan mardongan sahuta, bahkan pardonganon pe mungkin sangat ganjang. Molo diceritahon atung mansai ganjang. Di siala ni i do tutu tung mansai las rohangku dung diparhot ripehon ni pahompunami on. Di siala ni i tutu dohononnami ma tutu, sai anggiat ma tutu diramoti Tuhanta ho, dilehon ma ganjang ni umur tu amangborunami, asa tongtong di na boi di na laho angka pamodumuduhon angka pahompunami tu ari na mangihut, nang songon i maniroi helamuna on nang songon i borumuna on nang pahompunami. Di siala ni i tangkas ma dohononnami songon hata ni situatua ma dohononnami: Andor hadungka ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Sai saur matua ma ho amangborungku, pangido pahompu sahat tu na marnini sahat tu na marnono. Emma tutu. Jadi untuk pahompu kami di sini, mungkin untuk pahompu kami yang cowok, mungkin manggil abang aku, bisa jadi. Tapi nanti kita partuturannya. Dan untuk pahompu kami, saja manggil bere. Tapi hari ini kami dari tulang Sihombing. Kami berangkat dari tulang. Itu pun kami besok-besok setelah acara ini nanti kita perdekatkan partuturan kita ya, abang ya. Saya tahu ya abangku. Jadi itulah yang kami berikan untuk pahompu kami di sini. Apa pun yang kalian ambil dari pernikahan tadi yang berkati dari gereja, itulah yang kalian pedoman dalam ke rumah tangga kalian. Itulah pakai. Berdoa tetap selalu, biar rumah tangga kalian akur terus diberkati Tuhan. Apa pun masalahmu dalam berkeluarga, serahkan sama Tuhan. Itu yang paling utama, tak ada yang lain. Dan tambahan dari apa yang dari dapat kalian tadi dari gereja, dari pemberkatan, ada tertulis dalam Efesus 5 ayat 22 sampai 25. Hai suami, hai istri, hormatilah suamimu, karena suami adalah kepala keluarga, sama sebagai Kristus kepala jemaatnya. Hai suami, kasihanilah istrimu, sama seperti Kristus mengasihani jemaatnya. Jadi i ma jala dohononku tu hamu untuk pengantin, songon hata ni natua ma dohononnami. Dangka ni arian ma inna peak di tonga-tonganan. Badanmuna so jadi sirang, tondimu ma tongtong marsigomgoman. Rimpur ni pangkat ma inna turbir ni hotang, tu dia pe pahompuku mangalangka, sai tusi ma dapotan pansamotan. Molo tung songon on pe tutu siboanonnami annon songon parbue ni holongnami tu hamu, pahompuku, las ma rohamuna manjalo songon hata ni natua ma dohononnami, tintin ma na tinopa, hodong baras ni ruma. Tung songon i pe na boi tarpasaknami, Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Boti ma. I ma, apala naung ojak di apala di tingki ari na denggan on. Parrumatanggaon ni berengku dibahen i tole. Martangiang do hami tu Amanta pardenggan basa i. Asa anggiat nian dilehon di hamu hahipason dohot ganjang ni umur. Suang songon i ma nang angka pansamotan. Jadi songon hata ni umpasa ma dohononku. Andor hadungka ma togutogu ni lombu. Andor hatiti togutogu ni horbo. Nang saur matua ma laengku dohot ibotongku. Patogutogu pahompu sahat tu na marnini sahat tu marnono. Emma tutu. Jadi buat bereku, tulang mengucapkan selamat berbahagialah buat kalian berdua. Semoga keluarga kalian langgeng sampai tua dan takkan kekurangan suatu apa pun. Dan semoga keluarga kalian membawa kebahagiaan buat semua keluarga, terlebih membawa keharuman nama Tuhan. Jadi songon hata ni umpasa ma dohononku. Aduh. Asa arirang ma di ginjang, bona ma di toru. Arimu ma na so jadi marsirang, tondimu ma tongtong marsigomgoman. Emma tutu. Tubuan laklak ma hamu, tubuan laklak ma, tubuan singkoru. Tubuan anak ma hamu, tubuan boru. Donganmu ma tongtong sahat tu na saur matua. Emma tutu. Lomak ma silinjuang, lomak ma so nibaboan. Manang tu dia pe berengku mangalului pangkarajoan, sai tusi ma dapotan pansamotan. Emma tutu. Oh, bere, nang boi ro ompung, Apala so boi be marmotor. Adong do titipanna cincin ninna. O cincin on na so jadi jualonmu. Cincin boruboru do ninna, ingkon maranak do baenonmu bere da. Songon hata ni natuatua ma dohonon nami, andor hadungka ma inna togutogu ni horbo, andor hatiti ma inna togutogu ni lombu. Penggeng saur matua ma amangboru, lae dohot itongku. Sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Sahat tu marnini, sahat tu na marnono. Pinantikhon hujur ma di toru tapian. Tu dia hamu mangalangka, sai tusi ma dapotan parsalian. Emma tutu. Jadi di hamu bere nami na dua, jumolo marsantabi, ala hulahulangku do hamu. Molo tung pe sahat hata pasupasu, ba sian tulang ma na mangkatai on ate. Jadi nunga dijalo hamuna pasupasu sian Tuhan i marhite naposona, naung pajongjongkon sada rumah tangga na baru hamu. Jadikanlah Kristus sebagai kepala rumah tangga di rumah tangga kalian. Molo nga ibaen hamu Tuhan i na gabe kepala rumah tangga, boi ma mardalan do denggan angka parsiaropionmuna. Songon hata ni natuatua ma dohonon nami, dangka ni arirang ma peak di tonga ni onan. Badanmuna na so jadi sirang, tondimuna masihomhoman. Emma tutu. Giringgiring ma gostagosta tu boras ni siboru. Sai tibu ma hamu mangiringiring dohot mangompaompa anak dohot boru. Emma tutu. Ruma ijuk ruma gorga, sai tubu ma anakmuna bisuk, borumuna na burju marroha. Emma tutu. Sahatsahat ni solu, sahat ma tu bontean, toho di rondang ni bulan. Sai sahat ma hamu siganjang umur, sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan, dipasupasu Tuhan. Emma tutu. I ma sahat ni hata nami. Pinasahat ma tu Sebatam. Ro do hami di las ni rohamuna i. Naeng pasahathon holong nami tu hamuna. Diboan hami do dison holong nami ulos sitorop rambu, ulos na hapal. Alani laengku, pasahaton nami ma on tu bere nami on. Asa dohonon nami ma songon nidok ni natuatua, asa jongjong ma di dolok ni Purbatua, manatap tu panamparan. Siganjang umur ma hamu laengku dohot ibotongku, huhut ma i dihaliangi angka pomparan. Emma tutu. Songon i ma nang tu bere nami, asa dohonon nami ma songon nidok ni natuatua, eme sitambatua ma parlinggoman ni siborok. Debata do tutu silehon tua, saluhutna ma hita horas-horas diparorot. Emma tutu. Asa tangki ma hau tualang, galiga ma jala garege. Tubu ma di hamu anak partahi jala ulubalang, dohot boru na uli parmas jala pareme. Emma tutu. Songon i ma amang di hamuna amangboru nami raja i Sihombing. Laho pasahaton nami ma holong nami tu gellengta. Nian asa jongjong ma tong hamu. Ai hulahula ni hulahulamuna ma hami. Asa denggan hita masiadopan. Gabe, tulang, gabe, gabe. Holong nami hami tu hamuna. Jadi songon i ma tutu di ho boru, nunga marrumah tangga be ho, sai anggiat ma tutu rumah tangga na denggan rumah tanggamu da boru. Jadi adong dison saotik hubaen hami sian tuamu dohot sian tante. Unang bereng sian argana da inang. Na penting sekeluarga berbahagia ma hamu da inang.